Къаьлла ца дено, Дала мукъалахь. Подсвети сумку. Аллаху акбар. Полный период. بسم الله الرحمن الرحيم. Валлахи, биллахи, цхьа иштта деш долу къамел цхьана хӀуманна тӀетевжина хила дезаш дац. Со уккхахь къарлур вац, со уккхахь юхавер вац, ас уккхахь сайн са а, сайн могушалла а ду хьуна. Сайн дахар а дӀалур ду ас. Цул тӀаьхьа суна а, сан доьзална а, сан къомана а, уггар хьалха сан динна а ду хьуна хӀара а, хӀара а пайда хир бу, цундела со кхузахь къарлур вац аьлла, хила дезаш дац иза. Ва шу къар ца далар, шу къар ца далар хӀун ду хаьий шуна? ХӀайна хӀай шу ду хьуна дакъазбаьлла некъахь ду, шу жоьжахатин некъахь ду, шу Делан мостагӀа ду хьуна, вайн нохчийн къоман тӀехь инзаре ду хьуна, къизалла ялийна волу, нахана улле хӀиттина ду аша лелош дерг. Юхадовла, Ӏадбита и некъ баьхчи, хӀан, тхо къарлур дац, тхо кху некъахь ду, Путин некъахь хир ду, тхо Путин пехотинцаш хир ду, тхо хӀара беттехь долу цӀеш, хӀара чевнаш ду, лийра а ду тхо, ду, тхуна передозировкаш хир ю. Амма Путин некъ тӀера тхо девр дац, тхо къарлур дац бохург хир ду-кх шу иза. Кхин шу къар ца дала бахьана-м дац, Делан дуьхьа а дац шу, халкъан дуьхьа а дац шу, шу ахчан дуьхьа а ду, шу Путин дуьхьа а ду, шу Ӏехаделла а, тиладелла а, галдевлла а ду шу. Цхьа идеологический мотив йолуш дац шу, цхьа а ду хьуна цхьа къоман ценносташ, динан ценносташ, семейный ценносташ эр ду-кх вай аша юьйцуш йолу. Цхьанний хӀуманна тӀехӀиттина дахана а дац шу. Шу цигахь ахча ло аьлла дахана ду баханаш. Ваханарг нуьцкъах вигна а ву ду хьуна. Но ахча къар ца дала, суна ца хаьа, шу къар ца дала хӀун бахьана ду теша, хӀун мехалла карийна шуна къар ца луш, юха ца довла кхеташ вац со ду хьуна. ГӀазкхаша ду хьуна медаль уллур ю аьлла къар ца ло шу, я гӀазкхаша мел ду и дан шуна тӀедоккхуш дерг. И выплаташ ю аьлла къар ца ло шу, со кхеташ вац шу къар ца дала бахьана. Ой, хӀара мархин бутт бу ду хьуна цхьа жиммал. АллахӀа дерзий, юха а довлий, ойла а яй ду хьуна. Шайн дахар хӀаллак ма де, хьайна хай.